lo hanya hailam sugonang nani YouTube channel lo naitongdi tabuk hingke ang phungni muri swkangchai segrana muri chawai tui nyngui mamirok songnani start khainai tini phungo hingke ang kangoro thayung bwchwlui bela soke bwtui khari sinai mui thokya mui kothokma mwchai tongmai abla sendele dele na phungrok bwtui tamna songna ba hingke obono songdi sinai ang tini phungo hingke iko ani mui munchi tongkha hingke ang oro banda riui kari rinai hingke tabo banda kholna hagrana iko ani banda tobo kaimani obono ang muiyo rinai tini hingke thayung bwchwlui mui wngnai tei thayung bwchwlui no mosodeng bo wngnai omo hingke horni khagolo bai tok bahan mui songjak omo khe thayung bwchwlui mosodeng khaina bagui yok tongmani hingke oro ang banda riui no khainai iko ani thayung bwchwlui mosodeng paikhe banda rijak samlui logong tongkha ta tabo hingke ang tini khoita ono khe thangna hinui ekhane rok khalai akonai nyaha baikya tabo hingke ang no police kisa phulna hanai kak tongbai khe hingke iko sakao ang phuli chinai sirikliya selao no police swkangna selao hino ang sakao phulna ha o hingke ang ongkhorka chini bazar jora thangui ang aro no haite kosa jora tonjaknai bike bai hingke khwai sokpai khe tabo khe hingke khwai sokpai chung direct doctor swkang thangra ka doctor bo naijak thanai tini hingke borok bangmani iko oro olokhe lasung thangna hinui ticket chikang tan sigra kata hingke serial number chini 26 klai o hingke oro nasi naiyakho 4 jon nasi naikhu hingke ba chung bag dugan o phaigra ka bag painani hinui asani serial number sokpai achini bag paisigrana hinui dugan talang sinai onyo dugan nailiya bejal iko tinta ni bising jeba kaisa talang sinai bag paibi tabo hingke chung juta paina hinui juta dugan o phailaijago kha iko juta lainlain khe khachijak yango khe chwlarokni iko chwlarokni lainlain khe khachijak hingke yango khe bwrui rokni hinta iko kahamsi nukya nainai gina tori tongno oro no talang sinai iko terai khai tongo duita talang sinai solai kubuni dugan thangliya time bo kabor khaimani lenai doctor bo naijakna nango hingke tabo khai juta paibi humso bo hamnai humso bo je manui nyangma rok twlangui doctor naijaknai yango hingke mosla rok iko ang hingke mosla twlangna bagui mosla naitongo humso ba swkhe manui joto manui no manthogo ang khe kobor sibaijai tongo paina muchungmani haifano joto bo borok twlangmana ba je nangma simi twlangnai kya yango khe body spray rok body lotion rok tonwi tai ang bo body spray kaisa paina hinui naitongmani ta hingke iko paibai khe tabo hingke doctor o thangchinai goli chigonmani kwni rok laina hingke ekdom ke safe borok si bang tongkho na borok kwbangma no tongkho haifano chini serial number khe kasui tongkha tei 3-4 jonani pore wngnai iko thango phaio borok tei tamba hingke naisinglai tonglaio ta oro achuklai kwbangma iko 11:50 baji tongkha tei 5 minute rok nangnai chung oro naisingnani oro waiting room bo fan rok bo tongo hingke tui nungjaknai filter rok bo tongo achuknai rok bo kaham khe ବ୍ୟବস্থা khaijak khe ani serial sokpaikya hingke ano pressure check khai tongo ta pressure rok khe ani kwrui normal no doctor naijagui ongkhor phaimale yang fataro watui siwajak a bisingo tongphor khe watui wajak saisi manya bithi bo paitalang sinai oro bithi dugan bithi nukhai no ang khe o class hisai phio ekdom chana muchung ya bithi no jora tui bithi odek bara talang yang hadiba file torbai mani chana selao bithi rok paibai nogo phirok tongkha ta tabo khai tomtom rok kaliya himin thangchinai sorok bo kisi watui wajak rong side se him tongo kifil tei iko oro misti paitalang sinai shampoo bin bai no phunkhai misti kwchar pho oro misti kosom jat kuphur jat tam rok tongbai bung manya liya amo khai cake dugan cake hambai mani ang khe cake hamjakbai mani hanagedi oro burger rok chicken roll rok iko kwbangma manui manthogo hingke oro chajaknai manui kisa paitalna bagui hammani ice cream kaisa paina hagrana kho lama bo pahar ni lama hai town ya hai auto stand sokpaiha tabo khe hingke chini auto hingke eyang bwskango se tontonio je thana ni serial hingke bwskango tontonio tei borok si kwrui kho tabo oro naisingse ma tonglaigrana borok pungya sa gari saka o ice cream khe chaina hagrana
Oke, go, no katanya lagi gari kajak tahu ke, borok ke gari terus, borok masih tunggu. Kalau suka, kalau disura-sura, satong gosip gari beres aku bu, tuh bawa tiwa mani bagi asik satong tunggu ya, tiwa satong deh. Kalau suka, kalau tidak suka. Makan ganang kolom timang ngkor takhaw to bisingo kai tongai. Phaiburo tebo gari mana singka gari rijamang lain gari ni. Leng suka. Kolom mas ora diba ngke ko liro kanslaya konai yakon yaruk suklai kakya. Kango jaka sema suko tam ni oro ngke ani kamera ni setting kahamta ko bini jaga ngke ni. Asal kamera angku ya periskar kaya ta kosom kawa ba pursawati ngke oro ngke kawa na oro no. Asal gini harga nol nang khwai tam tu phung bagi ni nai tong dia tam oro ngke bithi mangse tinjana ni jeng tinjana borok tinjana ni mato kha masake to miting bithi sai jongo ngke sungkai ko bokra rok samani bohorok salai mene obuni maje bithi kha ngke oro na bithi paithani chimino asta sa mete dujon ni biji dara pasot thangka abo ngke misti ani yong busa misti pasar rahmani besar utat phunbai ngke ko bin bagi paithu khara misti ko khja to ke misti ko samjar gari ko kapro be ko sep tang thang to ba abo ngke khum sabo mani kai mani ani khum sabo ni gede abo abo ngke ngose tamun khas ni abo ngke chicken roll dikte angke burger hamjugo ta ang town no thake sob samanya burger sawo tini hingke burger mangbliya tam ni burger tuna hingke kisele nai hin sawo nge nasingle tale on na ni ko bo hingke ikari masala kasi to ka hingke bo hingke ke nangdi sakla ani yang besar kaya yang nah halaya ika yang nah de hai ni yang de ini ko yang halai ko yang hala kamera hai ni hai suji ko kita ni ini kon tandang kaju barang oke harus apa display kasih tu kolom suka kolom tu kasih banyak ni semua dia harus sih itu dia kaisa harus sih banyak Walaupun lagi orang kasi orang ni panjang hingga ya, kan baju kata menurut bayar dapat kan kayak dia, kan kena nama nanti kan. Ya juta betul itu kayak kau, aku kayak angkat sini, ani bagi, aku mungkin serani bagi, solai desain solai kan karena cuma besar ni tu lah itu. Kalau suka, aku mungkin ang panjang ni kuno aku sekali mana masuk itu ya, tahu juta bayar beg mungkin ini dia coba baju kata, kalau orang bisi hak kata meni baginya. Chicken roll teh misti sana hene kholok na harka sai na hagra na gisa chicken roll leng phaimani sawi thanda khagira na ta leng ma hamgra na dolok ge tinini ani bolok sojora tuinyo tei samalai phinai tei se blogo tata